Sanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe. Molweni, sizawufunda u-Exodus 25 namhlanje. Sigqibele ku-Exodus 24, uMoses esentabeni yeSinayi iintsuku ezingama-40, 40 days and 40 nights, ehleli namaxhoba ayakhawuleza. Namhlanje ke uthi uYehova uMoses, xelela oonyana bakaSirayeli bandenzela umnquba. Ivesi yokuqala ethi, wathetha uYehova kuMoses wathi, thetha koonyana bakaSirayeli bandizisele umrhumo, ama-offerings. Wathi mabamnike ama-offerings. Wathi ubanawo kaloku ama-offerings, akukho nto abangenayo, zange baphume empty-handed e-Egypt. eYiphuti baphuma benazo zonke ii-riches, yiyo loo nto babalandela ooFaro namaYiphuti, bayacinga ezi riches zabo ezihambe namaSirayeli, abazinike amaSirayeli ephuma. Zange bazintshontshe, zabazibe, babanika bangena umzi nomzana. God of justice, wathi babasebenzise nzima iminyaka abazophuma bengenazinto. Asiphume apho. Wathi kubo, ivesi yesibini, nowuthabatha umrhumo wam ebantwini bonke abanikela ngoqhutywa intliziyo. That is our God. Ufuna willing heart. Akafuni, akasinyanzeli, kanyanzeli uYehova into ukuthi njani masinikele ngenkani, akasinyanzeli. Ufuna God loves a cheerful giver. Itsho i-2 Corinthians 9:7. Siyifunde ngesiNtu, ngesiXhosa, ithi, elowo makanikele njengoko agqibe ngako entliziyweni, makungabi kukuphuma kabuhlungu nangokunyanzelwa, kuba uThixo uthanda umphi ochwayitileyo. God loves a cheerful giver. Singazipreyisi. Once iphuma entliziyweni embi, ayisenantsikelelo. Funeka siyifunde loo nto, siyikhumbule. Ezinye izinto siyazazi, intona sizilibala, siyakhumbuzana ngoku. Wathi ufuna willing hearts, kafuna abantu abazawugiva grudgingly. Asiye kuDeuteronomy 15. Deuteronomy 15 verse 10. Deuteronomy 15 verse 10. Wathi uze unike, ingabimbi intliziyo yakho xa ekunikeni kwakho uYehova, ngokuba ngenxa yale ndawo wokusikelela uYehova uThixo wakho emsebenzini wakho wonke nasezintweni zonke osayisana. Ukusikelela uYehova xa senzeni, xa sinikela ngentliziyo ezintle, singekho mbi. Into nayo thina ke mhlawumbi sisike sicinga fanuba njena uzasinika more money, kanti intsikelelo ayomali yodwa. Intsikelelo nokuphila oku phakathi kwempilo yakho, uyagula kodwa uyaphila. Isigulo esi ongasaziyo nawe ukuthi zivela phi, namhlanje kuloo doctor, ngomso kulaa doctor, kodwa sakugcinile uYehova. Intsikelelo ayomali yodwa. So masizame into yokuthi xa sisenza izinto sizenze ngeentliziyo ezimhlophe, ngoba sithembisile isithembiso sokuthi uzosisikelela. Uzosisikelela uYehova. Xa sithembe uYehova sithembanga ubala. Masibuyele kuYehova neengxaki zethu. Exodus lena mayisibuyisele kuYehova, isibuyisela ekuqaleni kuye. Nguye osithandayo.
asekhobe kwivesi 2. Ithi nowuthabatha umrhumo wam ebantwini bonke abanikela ngokuqhutywa intliziyo. Verse 3 athi nguwo ke lo umrhumo eniya kuwuthabatha kuwo igolide, isilivere nobhedu, nento emsi nemfusa nebomvu. Verse 4 nelinene ecikizekileyo noboya beebhokhwe. Verse 5 nezintsu zeenkunzi zezimvu zenziwe zayingqombela, nezikhumba zamahlengisi. Verse 6 nemigampunzi, ioli yesikhanyiso, ubulawuli beoli bentambiso, anointing oil, nobesiqhumiso esiqholiweyo. Zonke ezi zinto zibhaliwe nguYehova. Nazo izinto esizisebenzisayo apha emhlabeni zibhaliwe nguYehova, zine-scripture, zisikelelwe nguYehova. Luva abantu bemoka ii-oils, bemoka. Zizinto uYehova athi afuna uba zisetyenziswe. Into efunekayo lukholo. Ukholo lwakho malube kubani? Malube sescriptureni, ukuthi iscripture sithile. Ikholo lwakho lingabikho kwi-oil, libe kwi-scripture nakumaxhoba ayakhawuleza nakumoya ongcwele. 7 amatye eberilo. Uyazichaza izinto mabanikele kuzo. Amatye okufakwa efodini nawobengo. Verse 8 ndandenzela indawo engcwele ndihlale phakathi kwabo. Oh, haleluya. Njenjena mabamenzele indawo engcwele, bamenzele itabernacle apho azawuhlala khona. uYehova ufuna uhlala nathi. Yiyo loo nto ngalonke ixesha singabojonga ubumnyama kakhulu, siye kujonga ukhanyo lungeyehova ezindlini zethu. Nalapho sikhona kona sibone ukukhanya, ukuthi ukukhanya kwelizwe uYehova ufuna uhlala nathi, uhlele nathi mani, uhlele nathi umoya ongcwele. Ubesithembisile nakuJohn 14 verse 16-17. Asiyifunde ngesintu, ngoba ayithethileyo ayibhalileyo akadlali. Asiyifunde ngesintu kuJohn 14 verse 16. Athi mna ndiyakucela kuBawo, utsho uYesu, aze aninike omnye umthetheli. Ngeli xesha ahambileyo wathi njena kubafundi bakhe, vumani ndihambe, it's better for me to go, ngoba if andihambi anozufumana umoya ongcwele, umthetheli wenu, the spirit of your helper, your advocate ematyaleni. Wathi mna ndiyakumcela uBawo aze anineke omnye umthetheli ukuze ahlale nani ngonaphakade. Umoya ongcwele lona xa umamkela uYesu Kristu bowazi ukuthi umoya ongcwele uzohlala nawe ngonaphakade, ulapha ngaphakathi kwakho. Akhathalisekile njene enye nenye ekwehlelayo, khathalisekile enye into nje nenye into. Funa wazi ukuthi greater is he that is in me than uloko uyiconfessa loo nto, umbulela umoya ongcwele ukuthi ndiyabonga moya ongcwele, waza wandiphatha kakuhle, waza wandivusa umoya ongcwele, waza nantoni na oyenzayo usoloko acknowledge umoya ongcwele, ngoba ulanga phakathi uthi uzohlala lo moya ongcwele kude kube ngunaphakade. Thank you Jesus, thank you Jesus. Verse 9 njengako konke endikubonisa kona ke, uqaphela uMoses ngokomfanekiso womnquba,
nomfanekiso weempahla zawo zonke, ize nenze njalo ukuwenza umqobo. Ngalaa ndlela, wathi nje ngalaa ndlela endikuxelele ngayo uze kwenzeka ngayo. Nantso ke uyazichaza ke nzela ukuthi makwenziwe i-covenant, ityeya yomkamponzi kwi-verse 10. Ukusuka kwi-verse 10 zii-instructions zoba makwenziwe njani, ntoni na kulaa furniture yakhe. Ifurniture kaloku ezawungena phayana kwi-tabernacle, kumnquba wayo. Into ebalulekileyo yokuba nathi sazi ukuthi uyawulinto xa ethi uyayifuna uyayifuna, ukufuna yenzeka ngale ndlela. Masimfunde kwincwadi ka-Exodus ukuthi nje xa efuna siyenze, funeka siyenze ngendlela ayifuna ngayo. That is obedience. Obedience is better than sacrifice. Makasincede uYehova kwi-end times, makasincede asivuseleleke nathi xa siphume endleleni, asilungise. Trinity wezulu. Enkosi kakhulu ngomamela, sizawuqhubeka ke, sizakuyakha ke wethu itabernacle, sizawungena siyakhe, siqale kwi-Ark Covenant. Enkosi kakhulu. God bless you. God loves you.